Añárar mamul motabek zibá añára ei zuhuror fore añára boyan rakí, te aijja yó Allah subhanahu wa taala añárar beggúnore boyanor mazé córik óibolla, dinor hotá fúnibolla Allah toufik diyé, Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Allah taala añárare ze mubarok amolor mazé juribálla Allah toufik diyé. Yián Allah taalar muhabbotor amol, yián muminor izzotor amol, muminor kamiyabir amol, en ekkán amol Allah taala añárare ektiyar goríbolla toufik diyé de, Allar cúkuriya añára keéngorí ada gorí fariyum. Mor báiyain, yián beca beci unca amol, kintu amol yiánor mazé kamiyab óibolla buliyaré amir sábor etaator corot. Añára zodi amir sábor fura etaator mazé táki zodi gile, Allah subhanahu wa taala añárare zendilla agor dinor kamiyab goijjé, Allah añára endilla kamiyab goríbo. Zodi añára amir sábor etaator tái no fari zodi gile, zeddúr añára amir sábor etaator añára fissá táiyum, kamiyabi añárattú zeddúr dure táibo. Tai onoráre añí baiththá gorí kissá hoói, Uhudor de asé loráir mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame manúic hodúnoré faárar mazé bogóra dil, ekkána gorí komzuri aiccé dé etaator mazé. Tará kamiyab óilde de asé, héttun tarár kamiyabi cékost loi bodoli giyé. Allah subhanahu wa taala anewali kiyamot foijjonto ummotoré yián taalim diyé dé, amir sábor etaator mazé Allah kamiyabi raikké dé, amir sábor etaator mazé zodi ekkána zora borabor kutayi komzuri aiyé dé gile, kamiyabi de asé dure ragói dé, hé hotánor taalim diyé Allah subhanahu wa taala Uhudor mazé ekkána gorí de asé dure giyé goi dé, Holy Tarana channel subscribe. 70 zon sáhaba cóhid óiye. Héndilla mor báiyain, tin jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame umra goríbolla buliyaré, Mokka Corifor mazé zar, Hudaibiyar mokamor mazé zaiyóre thoijjé goi. Hozrot Usman Goni roziyallahu taala anhure hóbor olla buliyaré di feçáiye. Eçé mochúr ói giyé goi de íbaré kafer ókkole kotol gorí félaiye. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei elan gorí di félaiye de Hudaibiyar mokamor mazé, e kafer loi añára lorai sára añára yiántu wafes no óiyum. Elan gorí di félaiye. Hé thaimor mazé sáhaba keram ókkole mor báiyain honó ekkán añára de lorai goittó no aiyí, añárattú honó lorair saman nái, ar manúic ó hom, edún Mokka wala loi añára keéngorí lorai gorim, honó kiyó zuwanottú héndilla uzor zahér no, beggúne etaator mazé tará sór zukai di félaiye. Huzur sallallahu alaihi wasallam gasór gurar mazé boi giyé goi, zon zone zaiyóre baiyat gorér. Etaat endilla de asé sóktir októr mazé, endilla saze saman nái de októr mazé, sirif Allar uore tawakkul goríyaré, tará héndilla etaator mazé, tará de asé zúki giyé de yián, Allattú endilla fosón laiggé de mor báiyain. Allah taala tarálla buliyaré Kuran Corifor mazé ayat nazil gorí di félaiye. Ei, tará mumin ókkol ítarallá Allah razi buli hoiyé. Te e amir sábore etaat goijjé de híyanor de asé borkote. Óre Hozrot Usman roziyallahu taala anhu bon gorí dil de. Ítara zettór mazé etaator mazé sór zukai di félaiye, kafer ókkol dhorai giyé goi, goborai giyé goi. Hé hon hon Usman roziyallahu taala anhu foóñsai di félaiye. Te yián kiyór borkote tará hotá faiyé de, amir sábore etaator borkote hotá faiyé de. Etolla mor báiyain, añára zettór mazé Allah taala añárare beca beci boro mubarok amolor mazé, beci kimoti amolor mazé, azim uccan ebadot yián, yiánor mazé añára lagibálla Allah toufik diyé de, Allattú ador laiggé, doya laiggé. Te yiánor mazé añára kamiyabi hásil goitté, añárattún fura fura etaat, zeddúr etaat gorá foré, añárattú amir sábor heddúr etaat gorá foribó, amir sábor hókumor dase añárattú bojabori gorá foribó, añára buzí fari no fari, amir sábe zane, añáre yián hókum goijjé, añárattú yián fura gorá foribó. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Man ata al amira faqad atani." Ze amir sábor etaat goijjé, híte añár etaat goijjé de. Ze amir sábor dil kúci goijjé, híte añár dil kúci goijjé de. Ze amir sábore razi goijjé, híte añáre razi goijjé de. Hádis ibár maána héndilla. Toi, "Wa man atani faqad ata Allah." Ze añáre etaat goijjé, íba Allar etaat goijjé de. Héntolla mor báiyain, añára amir sábor etaat gorí diba, Allar etaat gorí di. Allar etaat gorí di. Te añára zodi kamiyabire sair, añára beggúne, añára de asé Arkanor de fotare sair, añárar mosolar hólore sair, iín beggún amir sábor etaat loiyaré juçaiya. Amir sábor etaat loiyaré juçaiya. Amir sábor kamiyabire Allah taala raikké de amir sábor etaator mazé. Añára kamiyabi sair, amir sábor etaatore de añárattú lazim gorí luwa foribó, sibi dóri luwa foribó, marir dáliyaré, hóri dóriyaré gorí za foribó añárattú. Incállah, summa incállah, héndilla etaat zodi añárar bútore aiyé dite gile, añárar Arkanor mosola Allah subhanahu wa taala añárar átot hól gorí di félaibo. Añárar al betofikilla, Arkanor modde zinda gorí zaibou goi, Arkanor musolmanor hók ar musolmanor átor mazé aiyibou goi. Incállah mosjid madrasa ókkol Arkanor modde dubara motto zate jari ói zaibou goi, dubara kaim ói zaibou goi. Incállah añára beggúne mor bái, añára zendilla dilor sáñte ham yián malaimmi, añára endilla amisor etaatore añára honó tomá cúru no diyum. Añárattún zate mone hoilé tat goríyum, mone no hoilé tat goríyum. Asól Holy Tarana channel subscribe. Dile no sá diyan mazé amisor ki goron? Etaat goron, etaat goron. Añárattú mone hoó diyan etaat goillám, mone no hoó diyan etaat no goillám, ibá etaat no. Añárattú mone no hoó de, mone no sá de, cóitane zate añárare gumra goittó sá de, híyanor mazé amisor etaat goron, asól etaat diyan. Te añára etolla, añára amisor etaatore añára honó hálotor mazé añára fin no diyum, honó hálotor mazé no buliyum, kiyólla kamiyabir Allah taala yián fura duri raikké. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore, te amisor zendilla ze dure etaat goille kamiyabi añára loi fai, hé dure etaat goríbella, amisor hé dur hókumore manibella, amisor icára mozin añára solibella, Allah añára beggúnore toufik douk. Allahumma amin.